Omvera, pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Bon Kalindo, aka the most dangerous child, the DC, president bungwe la Malawi First, the people first. Iwo mu uthenga walero ayamba ndi uthenga unena kuti iyayi, kumpanda munthu wamkulu zinthu zamuvuta kumeneko, moti mpakana wafika ndithu pogwada pansi pa maondo kuwalirira mafumu achichewa ku Central Region kuti iyayi, chonde, ine ndine mwana wanu, mundithandize kuti ulendo wa 2025 mwina ndingawoloke mosavuta. Ndeteka limodzi kuti timve kuti Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina lero pano pa Nyasa VoiceBox, lero pa 4 December 2024. Ndakhala ndikunena inu Amalawi, koma mwina simmakhulupirira. Ndakhala ndikukuwuzani, ndikukuchenjezani kunena kuti 2024 muona zinthu Amalawi zimene simunazione, ndipo tikamayandikira kuzisankho muona andale akufika saizi yokatunga madzi pamutu, muona andale akupereka ndalama zodabwisa. Aja ankakuzuzani aja, aja ankakutengani ngati ndinu zisilu aja, muzakhala ofunika. Lero mwaziona ndalama zikutuluka, ndipo ochenjera adya ndalama, opusa sangadye. Koma zonsezi akupanga ndi cholinga kuti mukawapasenso voti ina. Kutereko ankaona ngati 5 years ndi 10 years. Anthu amanena kunena kuti nkhobwe si nyemba. Mumpoto muja mukayikamo nyemba ndi nkhobwe zimasiyana. Ankaona ngati 5 years ndi 10 years. 5 years ndi 5 years, si 10 years, ndipo imakhalanso osakhala 5, imakhala 4 years. Lero tu abwana kumpanda zaavuta. Ankaona ngati nyengo izikhalabe choncho. Lero chiseko chawapana paka kufika saizi yoyitana mafumu alilongwe onse, Central Region yonse, mafumu kukazaza ku State House, kufika saizi yogwada pansi. Kwathu kotu kumulanjeko, tikanena kuti munthu wagwada pansi, ndiye kuti amapereka ndalama kapena iyayi amapereka zina ndi zina. Koma kugwada tu, kugwada pansi kwa maondo, kuagwadira mafumu atapita ku nyumba kwake kuja kumatchedwa ku State House, Kamuzu Palace, kukagwada pansi, president akulira, akuapempha mafumu aku Central Region kunena kuti chonde chonde, ine ndine mwana wanu, ndithandizeni. M'mizimu ndikayenda anthu angonditukwana, ena akunena kuti salembesa chifukwa sanalandire nawo ndalama. Ndiyamba ulendo woyenda m'malimana, ndiyamba kukupasani ndalama ama 5000 kuti muziwapasa anthu olembesawo, komanso inu muzilandira ma 15,000. Chonde chonde, ndipo ndikukukonzerani ka package kanu kuti enanu ndikugulireni magalimoto, enanu ndikupaseni, ndikumangireni zinyumba, enanu ndikupaseni makobiri aphwamwamwa. Atagwada pansi purezidenti, umangoziwa kuti kumalawi, kumalawi ndikoopsa. Kutereko chiseko chamupana kufunafuna kuti asankhidwenso kachiwiri. Purezidenti Chakwera amene waononga ziko ili la Malawi. Ndipo mafumu inu aku Central Region ochenjera, tikuonanidi kuti ndinu ndi ochenjera kapena ofoira, chifukwa andale ndi anthu woopsa, andale ndi anthu opusisa. Nthawi yonseyi, zaka zonsezi, sanakuyitaneponi kupita ku State House. Lero mwakoma chani? Anzeru mukuyenera mudye ndalamazo, koma simungamukakamize munthu kukavota chimene iye asakuchifuna. Mafilimutu akupanga okwanira. Tikunena pano, madera ena olembesa akuwauza anthu kunena kuti mmene mwafika pano, pitani center yakuti mukalembese, akakupaseni chanzika. Kufika kumeneko akuwauza kuti machini athu sakuyenda, chifukwa chonena kuti aberabera zonse, akwanisa zonse zimene amafuna mu system yawo ya Smartmatic-yo. Tikunena pano, machini a Smartmatic odindidwa mbendera ya ku Mozambiki. Afika sopano machini 6, makompyuta 6 odindidwa mbendera ali ku Area 10 ko, ndipo akuti akamafaniza zinthu zawozo, kutenga zija cha nzika chija kuchifaniza ndi zimene apulintazo, kumaombera m'manja, kumakondwera kuti ife basi tikuwinanso ife. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni inu mafumu, kuli mafumu ena osusuka amene amangoyang'ana pa ndalama, kulephera kuona mavuto a anthu. Mmakhala ndi anthu m'mizimo ndi inuyo, mmene anthu akuvutikira mukuziwa ndi inuyo. Mukaagulisa anthu chifukwa cha 5000 ndi 15,000 ndi magalimoto amene simuzalandira, muzandikumbukira. Voti sitivoterana, voti ndi mumtima. Choncho akulu amene wadzavuta, tikamanenatu kuti kumalawi kuno kuli mamafiya, zikoli likulamulidwa ndi mamafiya, muzikhulupirira. Last week ineyo ndinanena kunena kuti ku parliament kukubwera bill ya mafuta imene akufuna apereke mphamvu kwa purezidenti ndi azibale ake ndi mwanache ndi maministers kuti azikagula mafuta okha. Lero ambiri simunandikhulupirire. Ena anapita pa Facebook ndikumakanditukwana kuti na madrama uja amene uja, chisiru Boni Kalindo wopepera, zimene akunena zija ndi zonama. Ndidanena ine kunena kuti ku parliament kukubwera bill, finance ministers asanachite table a budget ya mid-year, koma anthu simunakhulupirire. Ndidanena kunena kuti ma MP ambiri atu alandira ma 5 miliyoni, komanso ena atumizidwa kunja. Lero mwaziona, Malawi, mwaziona. Sopano tithokoze a Bright Msaka, tithokoze a George Chaponda ndi ma MP ena amene anayima kufuna kuteteza ziko, kufuna kudana ndi mediocrity. Koma chifukwa chonena kuti ma MP ambiri ndi osusuka, makamaka aku opposition, tikunena pano ena ambiri ali ku Cambodia, ena ku America, ena maiko aku South Africa, ena ku Japan. Boma kuatumiza dala, leader of the house kutumiza dala ma MP a opposition ndi cholinga kunena kuti akasalamo nyumbamo malinga ndi ma numbers, bill ija ichite pass. Mwaliona ziko sopano kumene likupita kutereko. Imeneyi ni njira yokuti abere ndalama, makatero onena kuti apeze ndalama zokuti azisunge maiko akunja komanso kuti apangire kampeni. Ndikamanena ine ndimaoneka ngati ndine olongolola kwambiri, koma mwaziona sopano kumene ziko likupita. Tikunena pano ndiye kuti MERA ija yatha, komanso mabungwe ena amene amaona za mafuta alibe mphamvu. Mphamvu zapita kwa purezidenti, mwanache komanso ministala. Ndiye kukhala kulemera koopsa, chifukwa ngati kuli deal imene munthu umati ukammenya kamodzi ndi kamodzi ndi kulemera, ndi mafuta. Ndiye mwaziona, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Muzakamuona mamuna nyumba akumakagula yekha ndiwo. Amayi, mukuyenera muthawe. Mamuna wanzeru amasiya ndalama pakhomo kuti mkazi azikagula ndiwo, aziona mmene ndiwo kapena pakhomopo palili. Koma ndalama osazisiya ndikumapita yekha ku golosale ndikumazisunga ndalamazo, iwe osamaona kuti ndalama zili kuti, uziwe kuti uli pa mavuto mkazi iwe. Chimozimozinso ziko, ziko lili ngatinso chimozimozi banja. Muzakamuona purezidenti akumayendayenda ndikumakagula yekha mafuta, ndikumapanga yekha zinthu, muziwe kuti president ameneyo ndi wokuba, president ameneyo ndi wamadeal. Kuteroko dziko la Malawi lili pa mavuto opsa. Mwina amene mwaona mbuyo mu mavuto a Malawi si kanthu. Apapa muona zenizeni, muona zenizeni. Koditu m'mizi mutu anthu akuyenda kugula za nzika. Tikapita ku Mangochi ukoko anthu kwazaza kumenepo, ndipo ndikudabwa kunena kuti kodi inu a opposition zimenezi simukuziona bwanji? Osagwira anthu amene wa maumboni alipo, alipo maumboni, koma inu khaya mwatanganidwa ndi chani, sindikudziwa. Sindikudziwa kuti mwatanganidwa ndi chani. Ndi apa mukuwasiya aucheni anu, mamonitors anu osadyesa, mamonitors a DPP ku Lilongwe. Akuvutika kwambiri maderamu. Mukanapita muwathandize anthu akukhala kuchokera pa center, kuchokera mamawa pakana madzulo osadya. Akabwera anzathuwo ndiye kumabweresera nyama. Kulumbazi uku kwakhala anthu akuvutika kwambiri, ma monitors. Kodi tsopano chisankhocho muzawina bwanji ngati simusamalira ma monitors anu? Koma mwatanganidwa ndikumapanga mapulogalamu okunena kuti a ifeyo a opposition ena ife basi madera athu sitizapangisamo ma primary. Mistake yayikulu, mistake ya anthu andale amaganiza ngati ana. Kuteroko mukakhala kuti mwapangana, khala ndinu a DPP, khala a UDF, a UTM, a Ford, kuti mmadera ena musapangiseko ma primary, mwagwera pompo, chifukwa vuto la anthu andale ena amapita kukamunamiza purezidenti kunena kuti, "Abwana, ukuku munthu uyuyu akulimbikira amene iye asa tisapitiseko ma primary." Anthu masiku ano amafuna munthu amene ankonda. Anthu ndi ochenjera, Amalawi anachenjera. Tiyeni tizipanga zinthu za mu democracy mosatira malamulo. Palibe chifukwa choti musakapangisire ma primary ndikumakhala ngatinso mukutchingira. Ena tikunena pano ayamba kulandira ndalama za ma shadow, kumahonga ena, pakana apanga zibwenzi, kumahonga anthu akuchipani ndi cholinga kuti abakire kuti kudera kwawo kusakhale ma primary. Mupitise, mukapange ma primary. Kafukufuku amene apanga Malawi First, tapeza kunena kuti chipani chimene sichipangisa ma primary, chipani chimene chimakondera anthu ena, chimakagwa mwamphuno. Tazionapo mbuyomu. Ineyo chisanzo ndi chakumulanje bale. Ilipo nthawi ina yake anapanga mistake yomusankha munthu kuti amene tikufuna timuchite reward. Nthawi imeneyo anzanga amusowa akuoneka ngati kape, pakana ananyamulidwa amusowa, kunyamulidwa ku Robins Park, kutulusidwa panja, kunena kuti kumeneko kuli kale MP, ndipo boma likunena kuti silikufuna kunena kuti kumeneko kupangidwe, kapena chipani cha DPP sichikufuna kuti kupangidwe ma primary. Chinachitika ndi chani? Andale muziphunzira ma mistakes amene munapangapo mbuyomu. Lero li kumeneko kuli amene munamuuza uja kuti akhale MP uja. Anthu amaona, anthu amasankha ntchito za MP. Ena ndi awa akumulirira Michael Usi, pakana press statement t ati kumulirira Michael Usi, kunena kuti bwanji Michael Usi walankhula kuti boma ndi lomwero? Tikufuna tiziwe ife a UTM kuti iyeyo akulankhula ngati ndani. Munthu mwamuyitanira sima, iyeyo sanadye nawo, sikusonyeza kuti simayo sakuyifuna? A UTM mwachita kusavuka, mwachita kutani? Inu munali ndi convention yanu ku Mzuzu, ndiye Michael Usiyo sanapiteko ku convention ko. What does that tell you? Muli naye kapena simuli naye? Ndiye lero iye uja wapita kumwanza, wakalankhula statement yache kumene kuja, kaya akutanthauza kuti walowa MCP, kaya akutanthauza kuti afuna achite revamp odya zake alibe mulandu, kaya afuna ayambe chipani cholembedwa kuti Mulanje Sapitwa Golden, zimenezo ndi zache za iyeyo. Ndiye inu a UTM mwathamanga ndikupita pa social media ndikukatulusa kalata yonena kuti tifuna Michael Usi achite explain. Achite explain chani? Munthu alibe udindo. Mwakasankha maudindo ena anyiwani. Tikunena pano UTM ili ndi president wache Kabambe. Kabambe president wamphamvu amene kwa nthawi yoyamba taona kuti president ameneyi akufuna azikhala ndi anthu. Wakupangisani manyazi tu ena anu, wapita nawo kuja ku ma demo. Ena anu mmaopa kutuluka ma ati, koma mfuna mukhale ma president nzanu tu anatuluka. Kodi kumene kujako atatuluka Kabambe, atatuluka Chihana, atatuluka Atupere, ndikutuluka Arthur Peter Mutharika, uja wachikwanje uja angachiponye? Koma vuto lathu la ifeyo atsogoleri akuno ku Malawi ndi ife anthu amantha kwambiri, makawazi. Koma mmafuna ati usogoleri, msogoleri amakhala amayenera azikhala ndi anthu ake nthawi ina iliyonse. Ndiye ndi awa a UTM ati akumulirira Manganya. Manganyatu ni munthu wamba, si purezidenti wa UTM. Mumusiye apite kumene akufuna. Ali ndi right yopita kumene akufuna. And pamene pajapo zili ngati chimodzimodzi mkazi kukuuza kuti sakukufuna, iwe uzimukakamira, amakuyikira ka poison kako katameki, ungodya ndikumwalira. Ndikutha kuiona UTM pofika Januwale ili in disarray. Ka UTM, ka UTM kakupita pang'ono ndi pang'ono, ndipo ndikutha kuwaona a St Louis aemu Chinangwa. Aine sindimaonda, ndimangokhala chonchi. Anthu ambiri komanso mbalame yamakutakuta zikuchokamo mu UTM kupita kwawo kumene anachokera. DC ni mwana wopsa kwambiri, ndimaona zinthu patali. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.